Nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg sawv daws na. Hmo no ces yog ua hauj lwm lawm yom. Niam hlob yuav ua hmo noj ces niam hlob muab me ntxhais me nyiaj rau hlob puas. Ob no ces hlob tseem tsis tau muaj lub zog ces hlob ua tsis tau dab tsi li, ua niam hlob hais os. Nyuaj nyuaj siab li, mus laub taws mus txiav taws los laib ev me ntxhais me nyiaj mus. Nws ho me mos liab nws tso tsis tau laib mis ntev ces laib ev mus du lug. Mus laub dej tej los tau ev mus vim tias ntawm peb zos no ces dej nyuaj deb deb ces koj mus laub dej los mus ntev ntev ces me nyuam mos mos liab los qhov ib niag hli ntau me ntsis no xwb ces yuav laib ev. Nyob ua hauj lwm los? Tus ntxim hlub nws ua nws li hauj lwm los mas nws yeej tsis quaj li ntag. Nws nyob ntseg ntsees ib pliag mas yuav quaj, ib pliag hnov ntub mas yuav quaj. Dub ntxaws tag zog lub no, phav toob kiag li yog plaub muag mas dub nciab. Phav toob os me ntxhais. Maiv Hlau tsaug zog pem no twb sawv tab sis cas tsis quaj tau tiag. Sawv tau los txog los tsis paub quaj li. Tam no yog hnab yam no niam hlob. Neb yuav los ntim khoom los? Yuav coj pem xab phav kaj. Xab phav kaj mas nqa lub me nyuam pob tawb as. Npaum mis puas yog? Nqa lub nyuam pob tawb los lub nyuam thoob mas thiaj zoo xawb phav kaj os. Tab sis nqa hnab yas los yeej laib mas npaum mis ces tej thaum laib mus tab laj nyab mam yuav na. Tus no nyab tsis mus tab laj li. Me ntxhais mas kiab kiab tas zog li os. Tej thaum mas tau quaj tuaj mas ua heev heev, quaj heev heev sis yog kiab ces ho nyob tej tug ntseg ntsees. Tseem nkhaus tshaj Maiv Hlau ntag. Li ntawd mas muaj ncho ntag yom. Hais tsis mas li ntawd ob kam las kais tas li thiaj me hiam ne koj hais mas. Tau ntxaws tiag tiag, tso zeb peb saib. Ob no mas loj loj plaub muag dub nciab. Plaub muag tsaus nti ob no na. Quaj tau tsam no mas rov qab pib quaj ntag. Niam hlob tseem pam plaub hau kom zoo, me nyuam muab dob dob ib hnub no ntxhov hauv tas li. Tseem pam plaub hau kom zoo, niam hlob yuav ua hmo noj tab sis me nyuam twb pib quaj dua lawm. Hlob los hnoos hnoos tas zog li thiab. Pam lawv plaub hau tab sis me ntxhais quaj quaj ces mus puag me ntxhais thiab me ntxhais ua hauj lwm lawm ces muab me ntxhais ntxuav pob tw tso. Txawj txawj ua hauj lwm ncaj ncaj sij hawm thiab lauj yom. Tus loj sawv quaj thiab os, ua no tiag tos nyab tias ib pliag tsis tau tes ua mov noj na. Ob leeg quaj lawm ces yuav tsis tau tes ua mov noj li lawm lawm. Tus me los quaj, tus loj los quaj. Ces yias yias ntawd yom. Tsam no ces me nyuam quaj quaj tsis tau tes ces kuv pab rau taws rau nkawd tso. Rau taws tso kuv hauj lwm ntau ntau thiab, kuv yuav pais ua rau kuv noj thiab. Rau taws saib puas khoom ua mov rau nkawd, yog tsis khoom ces pab rau rau ntawd kom cig. Niam hlob mam li maj mam ua rau nkawd pab me txiv tub noj na cov me phooj ywg na. Tsam no ces rau kiag taws no rau lawm ces kom ciaj ces ua mov, mov thiab. ua zaub noj hmo. Tsam no ces muab ev no mas ntsiag ntag lawm. Tau kuv tias muab ev mas thiaj tau tes ua num lawm xwb no. Pliv pliaj ntus xam ntuj no xwb ntag lawm. Puas tab koj hais cas no? Kuv tias nyuj kub tsis hnyav nyuj hau, es yus me nyuam tsis hnyav yus nrab qaum ne. Puas yog li ko ntag lawm. Txhob quaj, txhob quaj, me Maiv Hlau, txhob quaj. Hlob ces kuv tau niag txog siav cuag no xwb thiab ntuj, tsis muaj ib lub zog hnub no es mob mob yuag tag li cov phooj ywg. Koj nrhiav dab tsi, nrhiav khaub hlab vas me ntxhais los? Nrhiav dej phem vas ntev tim koj ne. Ces niam hlob muab kiag me Maiv Nyiaj thiab muab me Maiv Hlau nkawd ev tsuag tsuag no yuav ua hmo noj ntag lawm. Txhob quaj na. Ev koj ces tsis quaj mas yog nws nyiam ev no. Tsis quaj. Niag khib dwb. Nyab, tsis tau tes li xyov lawm. Tsis tau tes li ntag mas kuv teb koj tias ob tug me nyuam los mas tsis laib nyob yooj yim li. Ib tug qhov yuav noj mov ib tug twb siv tsau ib tug siv khiav lawm, ib pliag ib tug lawv qhov noj tsau ib tug siv los mas tsis tau zoo nyob li os. Zoo, zoo es muab khi ko taw rau saum txaj. Yog mas. Neb txhob txawb lauj kaub hauv neb lub tsev li mas thiaj tsis dub dub na. Quaj tsis nyiam li, nws phov los mob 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 nws phov ncho tsis tau nws li mas. Ob nws mas nws phem phem noob, nyab lub qhov cub puas ciaj na? Ciaj los. No mas nws phem phem noob rau nws niam hab mas. Nws kom nws niam ua paj paws nws thaum nyob nruab hlis nyab twb qhia tias kom txhob muab ua las voos heev. Tam no ces nws niam ces ua las voos heev li heev ntag. Kav liam, thaum twg lawv tso nkauj ces yus thiaj li laib tsa. Has tsis mas ua ko ces thaum twg lawv tso nkauj ces yus, pem toj siab los loj loj hnub no los nag xuab xuav ib hnub. Nws kuj tsis los loj hlob, tab sis nws los nag xuab xuav ib hnub ib hnub na. Wb los no pem teb tseem los los nag, wb ntub nag tas ces wb los txog tid tsis los nag a. Pem zos na, koj puas tau mus txog pem zos mus yom? Twb mus teb na yom? Pem zos tseem los los nag. Tsam no ces yuav tsaus ntuj nraum zoov ces tsaus zoov tseem kaj kaj rau dig no, tab sis koj los tsev ces tsis pom kev li. Kuv kab teeb taws nkawd xwb mas, txais nkawd qhov muag kawg. Kuv tus phoj kiag nkawd twb ntsia wb ob lub qhov muag tsev no ntom nti xwb hab. Ntsia ntom nti los li no ces los nag los tsis tshia nag los hauv tsev os na. Kev kev txav ob lub no mas nkawd muab ua paj paws mas quaj tiag tiag li os. Tsis kiab li thaum mos mos liab peb tuaj peb luag luag hais tias tsis sawv li, pw pw li ntag lauj. Ob hnub no mas niam hlob nkawd ib niam tub mas a loos taug kev tas li thiab. Cas, nyab, cas kuv xav kom kuv tus kwv Tsav Thoj txhob rau tsheb muab nrau ntawd, kuv xav kom mus, kuv tus niam ntxawm Tsav Thoj tias nws, kuv tus kwv Tsav Thoj mus kuv tus kwv Tsav Thoj sab, tus ua qaug tias ntawd txhob txwm tej tsheb los nrau no ne. Los, nyab twb tsis tau paub qhov tseeb thiab, nyab twb tsis tau, tsis laib nkawd xov tooj nyab twb hu tsis laib rau nkawd. Tej kuv tus kwv Tsav Thoj pov rhees kiag ho teb kuv tus kwv Tsav Thawj tsis hnov li ne. Twb hais tias coj mus pw maum tau ib hmo yeej tsis hnov li no. Tab hnub no hnov lawm tab sis sab ntsej muag, ib sab qhov muag mus rau sab caj no ces o nkoog lam xwb. Nyuaj nyuaj siab kawg thiab os, nkawd ho mus nyob nkawd deb deb puag pem Xav Vas ces peb mus saib tsis laib thiab. Cia seb ho puas khoom li cas khoom los peb ho mam sawv daws mus saib os na. Kawg ob hnub no ces caij maj caij rawm ces tus twg los tsis khoom li thiab, thiaj tsis tau neeg mus saib nkawd thiab, nkawd mus nyob twm zeej puag pem ib leeg mas nkawd yeej ntsuag ntsuag kwv ntsuag tij kawg li os. Tsis yog, hlob Tsab twb los nram Moo Phaj los nrog nkawd nyob pem thiab ne. Los los ob niag leej ob niag ntseeb xwb ne, ob niag leej ces thaum muaj ib qho zoo no ces nyuaj nyuaj siab. Ob leej tsis zoo li thaum nyob hauv no, tag nrho niag zos no Hmoob Yaj xwb, txawm tsis yog niam txiv ib plab yug los yeej yog kwv tij txheeb txheeb na. Ces nws yeej zoo tshaj yus mus nyob twm zeej pem teb pem os. Zoo yam tam sim no hlob neb los, peb coob tag npaum no, tus ho tuaj pab xauj kiag neb ib chim, tus mus dhau plaws tus twb tuaj los. Ho nkawd mus nyob pem ces yog tsis muaj mob tsis muaj nkeeg ces yeej tsis muaj neeg mus xauj li lauj. Yog hlob yog mus nyob twm zeej li ntawd ces yog yus muaj mob muaj nkeeg mas kwv tij thiaj tuaj xauj hab yom. Yog koj nyob zoo tsis muaj dab tsi, nyob kaj siab lug no ces yeej tsis muaj neeg tuaj xauj yus li os. Ho nyob li neb no ces peb nyob coob coob ces neeg dhau kev, neb nyob kiag ntawm ntug kev ces neeg dhau kev tsawg tus los los xauj neb. Ho tag nrho lub niag zos no yeej yog yus kwv yus tij thiab ces yeej txawm tsis yog niam txiv ib plab yug los luag yeej hlub hlub yus ces yeej los xauj xauj yus na. Tsis mas, es nyob ib leeg puag pem ces nyuaj siab tsis los tsis muaj neeg tuaj pab xauj yus li os. Kuv es xav kom qhov twg los Hmoob Yaj li Hmoob Yaj. Hais tsis mas xav kom qhov twg los Hmoob Yaj nkaus xwb. Ces coj kuv cov me phooj ywg nej sawv daws los saib saib niam hlob thiab hlob nkawd li no na. Peb ho mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm na. Sib ntsib dua cov me phooj ywg.